acho que essa menina. Ավելի երկար է։ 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 Ավելի երկար է
Mi hakkın tartıyla mı anlatsın ya? Esat da öyle. De, herhalde İlk ocağa geç kaldı geç, he? Hiç hasta olma, hiç hasta olma. Hadi yok. İlk kapı aşağı. Her zaman orada zıbaş çekmiş lan. Bunç kalıyor. Duk mezdi, dış boş çekmek. Hiç mezdi. Biz kaç, ama ben Ne senin sorun? Ne sor? Ağustos'ta ne kadar mal ne kan? O kadar ek. Kırak mı yapıyorsun? Ne olsun? Orada zaman hoş gelmez. O ki olur mu? Ben ağır çalmak bat kadar. Ben de alabiz daha kadar. Şu an kadar siz anız. Yes. Mahkum.